Contento, contento di por ta presente awe pa por aprecia e propiedad completamente renoba aki na Rio. Sigur un inversion, manera nos por comprende, di mas di 200 miyon florin cu a wordo haci den upgrading di propiedad di acomodacion di Rio. Esaki ta un stap hopi importante pa turismo di Aruba. Pa motibo cu e bishitante cu ta bini Aruba, e turismo cu ta bini Aruba tin cierto nivel di exigencia, ta un turismo di cierto calidad cu ta exigi tambe cierto calidad na producto y tambe producto di acomodacion. Gobierno di su parti ta haci inversion strategico den infrastructura, ta haci inversion strategico den su aeropuerto, ta haci inversion strategico den campaña di mercadeo, pero tambe nos mester e colaboracion di sector priva pa tambe mantene e producto hotelero up to par, up to standards na nivel di turismo cu nos ta persiguiendo. Sigur, esaki ta un inversion importante pa Aruba, pasobra e ta alinea completamente den vision di turismo cu ta bini Aruba, cu nos ta persiguiendo, esnan cu tin un poder adquisitivo un tiki mas halto, esnan cu ta bini Aruba pa inverti den nos economia, pa inverti den comercio di Aruba, pa experiencia Aruba, y sigur e renobacion di propiedad aki sigur ta corela directamente cu turismo di calidad, sobre todo un propiedad pa atrae turismo di calidad na Aruba. Esaki ta un, nos por yama casi un hotel completamente nobo, no? Anto, esaki tambe, bo cumpra un hotel nobo, pasobra e inversion cu nos a haci ta substancial. Nos ta papiando aki na di casi 110 miyon di dollar cu nos a inverti den renobacion aki. Duna un tiki contexto di dje, nos Rio Hotels a establece su mes aki na Aruba na aña 2005. Na aña 2015 nos a haci un soft renovation, pero aña pasa, biniendo for di aña pasa, biniendo te cu dia 31 di juli, e renobacion cu nos a haci no ta nada compara cu e anterior. Si bo wak, si eigenlijk, ja, mi kier mes tambe wak, e renobacion aki ta completamente di dilanti te patras, cu ta loke mi ta papiando dilanti patras, ta back of the house y tambe in front of the house. Loke e guest ta wak y loke e guest no ta wak. Nos a haci e kambernan, nos a cuminsa na april 2025, nos a cuminsa cu e kambernan, y na 2026, april 2026, nos a cera pa aproximadamente 3 luna, y asina e dia 31 di juli cu a pasa, diabierna cu a pasa, nos a ricibi back nos prome huesped aki na nos cas back na Rio Palace Aruba. Mi ta kere ta importante pa e forsa laboral tambe por sinti nan mes orguyoso y na cas, pa asina nan traha cu smaak y hospitalidad pa cual nos ta conoci. Pero esaki ta un refleho tambe di confiansa di pais Aruba, pero tambe di forsa di nos turismo, di forsa di producto turistico y marca Aruba, basicamente. Y esey ta yena nos cu hopi orguyo, hopi biaha. Nos cu tin e honor di por representa Aruba hopi biaha internacionalmente, ta den dialogo nan asina aki cu hopi socio, hopi cu kier agrega nan producto of drenta den mercado di Aruba, pero ta bon pa ta selectivo. Y esaki ta, si, un representacion di producto all inclusive cu Aruba ta ofrece, pero ta bunita pa wak con nan ta keda inverti pa asina Aruba keda na top.